ang aton nga live. Okay, kamo sa gihapon nagapamati sa Radyo Opisina upod sa akon, Ugyon Zoila Cordero. Kag syempre, ari ang aton nga bisita every Tuesday para makasabat man sa aton nga mga sitwasyon sa aton nga mga kabaranggayan, kung kumusta na bala, especially subong nga nag-ulan, pero indi man diri sa aton ang bagyo. Pero syempre, maulanon ang panahon, so kumustahon naton sa iya kung ano bala ang sitwasyon sa aton nga mga kabaranggayan subong nga panahon. So, welcome naton ang aton nga regular nga bisita every Tuesday, Executive Assistant Juan Jose Farol III, in charge sang aton nga Barangay Affairs. Sir Jun, good morning. Yes, ma'am. Good morning likewise. Kag panugoti anay ako nga manamyaw man, no. Una sa atun nga halangdon nga mayor, Doc Dennis Superficial, sa atun mga SB members, pangamunuan ni Honorable Biloy Maquino. Sa mga department head, ang kaimaw ko dya sa Liga Hall, which is nga tuya ako ka temporary hold office, kay Ma'am Juliet Macabales, kay Sir Larry, kay Sir Jason, kay Sir Obet, kag sa mga kapitanes man nga nagasaraka ka magbisita tuya. Mayong aga kaninyo tanan. Good morning man, Sir Jun. So, kumusta ang aton nga mga kabaranggayan subong kay man, no? Ang aton nga panahon subong daw nagagwa ang siring adlaw, pero dugay-dugay maulan man. Kumusta ang aton mga kaumahan, Sir Jun? Nabulong bala ang ila kauhaw? May napamangkot man ako nga taga-barangay nga na ano gawa, daw iban pwede run makaarado, pero ang iban nakulbaan pa, basi kon kay may bangag-bangag man gid, pero nabasa ka tubig run. So, iban nag-arado run gani. So, palad, kay ti, pwede run maarado. So, kon magsige pa ang uran siguro, basi makasab-og run iban karan, kon ano man nga mga pamaagi sa pagtanum ka paray. Sa iban naton nga mga kaumahan, Sir Jun, may nagabangag lang gihapon nga mga taramnan? May dyan pa. May dyan pa. May mga lugar abi nga barabanglidun nga indi durulugan ka tubig. May mga daw, mga taramnan tana nga sa ubus-ubus. Di siyempre nag-ano run eh, nagatubigan run. That's according sa mga na-interview ko. Kay wara ko kagwa man sa barangay for the last 2 days. Kay amo gani, gainuran eh. So, mangkuton ta ka, Sir Jun, kay man, syempre, bal-an naton nga may yara kita sa mga concerned citizen man, nga pag-abot ni, hambal nila kuno wara nila gipaabot ang ulan, pero ti bal-an naman naton nga nabal-an naton nga manug-abot ang bagyo. Syempre, kung magbagyo gani, dala kita dira sa pag-ulan-ulan, pero naghambal sila nga wara nila ginapaabot nga mag-amo ni kamunog ang ulan, kag ang ila kuno nga dalan, Sir Jun, grabe gid kalutak nga daw nagabutas na sila sa lao sa ila nga dalan. So, particularly sa may Barangay Tigtig bala ang nagreklamo sini. Kumusta, Sir Jun, ang area didto? Actually, ano duha ka barangay, ma'am, mga bag-o nga road openings run, ma'am. Bag-o nga road opening. So, indi man sanda mag-expectar nga dayon-dayon. Kay supposed to be scheduled daad sanda karan man kang ano, kang pangtambak or mga natawag natun nga i-graveling, di bala? So, ti, indi ra kasulod atun nga backhoe, kag ang mga dump trucks natun sa motor pool, no? Sa suba, nga which is nga diin kita gabuul kang filling materials para sa amo karan nga mga bag-o nga mga dalanan. Kay naka-schedule, may nakauna man kananda eh. So, kabay pa maintindihan man nanda nga ginpasunod lang to mo. Ang nakauna man road opening, gin-una man nga gin-maintenance or gin-graveling. So, kay tanda dapat pasinunod ra sinimana nga dya. Pero ti, naabutan kang uran. So, at least, na-road opening run, naka-usufruct ra sanda. So, indi ra run magbuhay. Alang-alang ta pa nga bayun dya nga, kabay lang indi mag-uran, kay ti, mas kinahanglanun kang tawo, kang atun mangunguma ang uran. Ano ang natapos naton, Sir Jun, kang pagpantambak na sa aton nga road opening? Before mag-uran, natapos run naton? Ang natapos is ang Umambog, partially ang Manhayang. May Tugas, ang sa Tugas daw duha ka bilog nga area to, no? So, indi pa gani kompleto man to. Gin-partial lang, ma'am. Para at least bala nga may, ano man, nga may Aragyan. Mag-okay lang gawa ang aragyan, indi lang maglao. Ang bag-o nga road opening, imagine bala ang banglid, bala karasun mo ka bulldozer. Ti, Kag waay mahingagaw nga mabutangan kang filling materials like graveling nga natawag natun or item 200. So, siyempre, malao lang it, ma'am. So, buot hambalon gali banglid dya nga ano ang grader natun? Kay ano ni ran? Bulldozer, ma'am. Bulldozer gid. Mao gin-bulldoze gid gali ang gingamit. So, sa may nagreklamo nga to, so, amo to kon hambal nga banglid kuno nga gin-bulldozer, tapos kanang uran, ti, siyempre, maraan mo gid kon mag-amo ran mo, puro lang lupa bilin mo, siyempre, ti, lao, ti ang anda kuno nga aragyan, paagto sa andang urubrahan, amo lang gid ran, Sir Jun. Right. Indi ta ma-deny ran, tuod ra, ma'am, ang gina-report ta. Tuod gid ran tana. Kay ti ano, expectaran ta kay ti waay mahingagaw. Before sang Tigtig, ano pa daad nga barangay ang naka-schedule para sa atun nga pangtambak natun, Sir Jun? Barangay Daga, malawig-lawig gawa ran ang gin-road opening dyan sa Barangay Daga. So, Barangay Daga tulad natambakan natun or na-graveling dun? Waay pa, ma'am, waay gid mahingagaw. Na-road opening lang to. Pero waay gid mahingagaw ano, mabutangan kang ma-graveling, ma'am. Waay gid mahingagaw. So, supposedly gali, before kadya, Daga pa. Before ka Tigtig. May Daga. So may Daga pa. Instructed naman sanda ni Mayor karan, may instruction dun sa engineering ni Mayor. Okay. So, san-o ang schedule ka Tigtig, Sir Jun? After Daga. Subong nga semana or next week? Ti silungon ta, ma'am, sitwasyon. Pandumduman mo, medyo madalum ang suba tulad, indi kasulod atun nga backhoe, atun nga dump trucks. So may mga request pa kita aside pa ran, ang backhoe natun, may gina-request pa sa rehabilitation of canal sa barangay, like in Sitio Banglid Tagsing, like in Balibagan Oeste. Kinahanglan kato mga backhoe para nga mag-dredge kang kanal, then request ra ka mga barangay. So, ano panugyan naton sa aton nga mga pumuluyo, especially sa may Barangay Tigtig, nga nagareklamo, Sir Jun, nga tam-an na gid ka malao ang anda nga lugar? Way, ma'am, ti kon isipon mo, kon indi ran road opening, ma'am, halos tanan-tanan nga dalan nga barangay roads natun nga main roads, ha, barangay roads, either na-concreting gid, o kon waay pa na-concrete, in good all-weather condition ang mga dalan. Ang mga nag-inform kanimo, tuod ra, ma'am, laban-laban dyan sa mga bag-o nga road openings. Or kon sa Tigtig man nga giya sa Miraga Creek nga natawag, that's sa Lanag to Tigtig, ongoing tulad ang concreting. Kay tungod naguba gid ang dalan, then dyan mo kag waay ra ma-rehab for how many years then. So, ginaobra ran, so one way, one way ran dyan. Maburubudlay sa pumuluyo dyan, kay tungod single lane, single lane, single lane. Pasaka, single lane, pasaka sa pihak, ma'am. So, pero indi ran amo siguro ang naminda, kay ti ran tana, indi ran bag-o nga road opening, eh. Road concreting ra dyan. So, sa aton nga mga, check ko lang, Sir Jun, ha, kay man ari man di sa gihapon sa may post naton. Sa may post nila gali, kon ano ni siya nga, ano gani ni, nga lugar, kon sa diin gid bala nga parte. Check lang naton para man nga ang aton nga mga pumuluyo dira, kay man ti, ano gid nila, gina-mention gid nila is ano kuno ang mahimo sang LGU sini. Way kapabaya ang mayor natun. Way kapabaya ang LGU. Tiyan, tara, kay nabultan kita. Kon isa pa, kon medyo malao, ma'am, indi man makasulod ang atun nga dump trucks kay madugangan guba. Kapin pa bag-o nga road openings, pasudlan ta ran ka mga equipments natun, dump trucks, grader, imposible man. So, dapat latlatun naman natun nga magmiyad-miyad ang tiyempo. O, dyan, kay Sir Jun, gina-check ko pa kay man kadamo sang ila nga mga, ano, gina-check naton ni base sa mga post nila para matagaan naton sang suhestyon, kag para man mapalab-ot naton kon ano mabulig sang local government unit, para mabal-an nila nga wala kita nagapabaya. Ang ila nga mga ginahatag sa atong impormasyon, kag subong man ang ila nga mga suhestyon, open-open gina sa, nami na gani kay naga-post da sila. Ay, nami, ma'am. Di ba? Para nga mabal-an naton kon anong sitwasyon sa aton nga mga kabarangay. Kay indi man kita all the time makalibot. Kay ti, kulang man kita sa mga tawo, di ba? So, amo na sila nga nagapasalamat gid kita man sa aton nga mga pumuluyo nga ginapadangat nila ang mga amo sini nga mga postings bala para man matahatagan kita sang ihibalo kon ano ang sitwasyon sa aton nga mga kabarangay subong nga pagkatapos sang, wala pa natapos ang ulan, by the way, nagainulan pa. So, lantawon naton kay sang flag raising ceremony naton, ang na-mention ni Mayor didto is Barangay Daga. So, ginahambal niya si Engineer Haspe nga hulaton naton anay nga mag-, or init bala, Sir Jun. Oo, tapos balikan naton ang dalan. Pero kay ang aton diri nga nakita naton nga post, nga ginapalab-ot nila sa LGU is Barangay Tigtig. But ang pamangkot tabi, ma'am, ano ka na, kay so far ang main road ka Tigtig, tana wara gid ti laor gid nga. Gin-ano kuno, Sir Jun, mo, daw banglid sa nga gin-ano? New road opening ra, ma'am. So new road opening. New road opening ra, ma'am. Actually, wala ko nakit-an, kay ginakit-an ko di ang ilang hambal kon sa diin ni siya ayon sa likod sa ano ni man? Eskwelahan sang Barasan Oeste. Daw amo na sa Barasan Este. Tigtig Barasan Este Elementary School. Nan. Sa likod na kuno. So, sakto, amo nang ila. So, sa aton nga mga pinalangga nga mga pumuluyo sa sina nga lugar, hulat-hulat lang kita danay sang medyo daw magmala-mala. Mag-ano ina, mag-subside gawa ang tubig suba. Ati, madalum pa tulad. Ka mag-init-init man eh. Garing duwa ka bagay ang gapangabay natun nga mag-init-init. Gusto da tana ka mga farmers, madugang-dugangan pa gamay ang uran. Duwa ka opposing nga mga ano ran nga gusto natun. Pero ti, di nang makasalabi. Kay man, balaan natun ang ano, ang sabat kang makaako. Actually, na-ask ko ang aton nga PAGASA kagahapon, si Sir Jeff Makiling. Hambal ko, "Sir, ti kay nagbagyo, may ginapaabot pa bala kita liwat nga bagyo? Kay basi magsunod-sunod bala. Kay ti, tig-ururan ron mo, di ba? Tigbaragyo don." Ti hambal na, ang may posibilidad man nga may madyan, pero may posibilidad nga waay. Tapos hambal na, Sir Jun, waay pa kita gali natapos sa El Niño naton. So, pagkatapos kuno kadya kang bagyo, mahimo nga magbalik naman kita sa mataas nga heat index. Pagkadto ko, galing ko sa pihak nga building, nagto ko, mainit run. Masakit run ang init. So, may posibilidad nga may masulod, pero hambal na, pagkatapos, paggwa kang ni Bagyo Aghon, may posibilidad nga magbalik ang aton nga mataas nga heat index nga ginabatyag, ginasufriher naton sa tion sa El Niño. Medyo magtahaw-tahaw lang. O, di ba nakadangat kita 45 degrees? Di ba? So, magtahaw-tahaw lang, mga 40, 41 degrees, tulad nga 36 degrees, kay man, syempre, nag-uran, pero hambal niya, indi pa na kuno madura ang amo na siya kataas nga maximum, ang maximum naton nga heat index. So, sa aton nga mga mangunguma dyan nga nagahulat pa nga mag-uran, kabay pa. Kaya, ang kaina nakasilaw ko kang forecast kang ano, no, ka PAGASA, 4:30 AM. So, replay lang to akun nasilaw sa ano, sa YouTube. Gapagwa run. So tomorrow, waay run sa, gwa run sa area of responsibility ang bagyo nga Aghon. Pero nakita ko sa anda nga satellite images bala or weather satellite, nga daw may gasulod run man nga low pressure dya sa babaw kang Mindanao. So, sa babaw ka Mindanao, buot hambalon Visayas. Hindi, hindi. Mindanao, on the left, on the right side sang Mindanao. May gapasulod nga daw clusters of clouds, or ano man ran, or low pressure, or di man ko dya familiar gid ka mga terms sa PAGASA. So, ang LPA nga na yung typhoon. Posible, basi mangin low pressure dan kag pag-abot ka tadleng kang Visayas. Visayas naman, basi mahimo ra man bagyo. Sige lang. Anyway, kon anong bugay kanatun, kon pauranan na, kay tungod kinahanglan ka nga mangunguma, kinahanglan ka pumuluyo. So be it. Kon may nagahulat ka nga mag-subside man ang suba para mag-maintenance ka dalan, kag mag-init-init ni kis-a man ka semana, ti so be it. Amo ran, ma'am, eh. Tapos ang akun lang bala, Sir Jun, sa aton bala nga mga pumuluyo bala, imbis daad nga mag-post kita sang sa social media gilayon, ask ta danay mga barangay officials naton. Kay basi mga barangay officials naton may ginahimo man nga pamaagi para man nga masolusyonan ang mga problema naton sa barangay, di ba? So, indi lang kita anay magpauna post sa social media, pakalain sa iban, di ba? Ask nyo anay ang inyo nga mga barangay officials, kay basi nga may dyan man sanda nga ginaplano, kag naunahan ninyo post sa social media, ti basi kamo pa ang maggwa nga malain. Kuwan man, maghinun-anon ako, mag-coordinate man, para nga at least maman-an da what is, ano bala ang ginahimo man kang atun nga gobyerno sa level kang barangay. So, sa level kang atun kang munisipyo, amo to ang napanghambal ko. Napang-ano ra ni Mayor, napang-instructionan ra ni Mayor ang engineering, ako na ginmunuhan naman ko kon ano ang mahimo ta karan ti, ti siyempre, tulad nga patiyempo. Alang-alang kita kabuul kang material sa suba kay nagadalum ang tubig. So, kabay pa maintindihan sang aton nga nagreklamo sa Barangay Tigtig, wala tulad-tulad anay naton nga mag-subside ang tubig sa suba, kag mag-uri-init-init gamay. Di ba? Tapos, medyo mangkot lang ko, kay may ara man ang mag-post, kumusta gali ang sitwasyon sang Kalye Sudusta kuno? Ano natabo da? Gabaha sa Kalye Sudusta? Kalye Sudusta. Di na yun ang Kalye Sudusta man? Zone 1? Sudusta, ang sa pihak tuya, Magalona. Magalona. Sa simbahan. Kalye Sudusta daw. Okay tana ang dalan. Posible siguro kay nag-plus daw ang uran ba daw karugulpi. Kasi posible ang sa kanal siguro. Gabaha. Ang kanal siguro nanda. Pero way gabaha ang dalan. Basi sa sulod kang ugsaran kang isa ka panimalay siguro. So, check na. Basi lang, ha. Ti, kon may amo karan, sige, thank you for the post. Ipasalamati ran kay inspeksyonon natun together with the GST sa declogging team, para nga makit-an nanda kon ano ang solusyon nga mahimo natun dyan. So, kinahanglan talaga, Sir Jun, kon mag-iri-init, pa-check natun ang atun nga mga kanal, especially kay sa may poblasyon. Ang tawag natun, basi may nagasupon para dyan nga mga ano. Hindi, ma'am, mag-init-init. Sa tulad run. Kay tungod, paano makita kon init, di mo na makita ang nag-clog. So, sa tulad siguro. Sige, ma'am, thank you for that information. Kay imuno ko ang head kang ano, kang general services team natun. Kag ma-check ang mga area nga ran. Kag hambala sanda, encourage ang mga ano, atun nga nagapalamati, atun pumuluyo, nga magtao ka feedback, ma'am. Thank you gid sa kananda nga mataw-an nanda kita feedback regarding karan. Kay kon hindi ka mag-stagnant ra man, dason natun nga pamalatian dengue. Correct. Di amo ran. Di ba? So, sige, ma'am. Eh, kita man sa gihapon, by the way, ang magaantos kon may dyan kita nga mga kanal nga may naka-block. Kay ti, kita, nagagiho man kita sa poblasyon, hindi kita makagiho mayad kon ang atun nga dalan baha, Sir Jun. So, ginapanugyan naton sa aton nga mga pumuluyo, nga kon may ara kamo na-notice sa inyo dira mga dalanon, hindi lang sa mga kabarangay, kundi diri sa aton sa may poblasyon area. So, palihog ipalab-ot lang gid diri sa amon. So, may ara kita sang hotline, 0939-926-0519, sa liwat, 0939-926-0519. Or pwede nyo man kami, by the way, mamensahe through Santa Barbara Ugyon Facebook account ukon Santa Barbara Ugyon Facebook page. So, gina-check namon ina siya ang inyo nga mga, hindi man reklamo, ang inyong mga information everyday para matagaan naton sang solusyon. So, anyway, Sir Jun, ang segue kita, no? Kay man sang flag raising ceremony naton kaghapon, na-mention ni Mayor Dennis nga may ara kuno sang mga nagkaladula nga construction materials didto sa may Santa Barbara Central Elementary School, sa ginatukod naton nga building, multipurpose building didto. So, ano ang sa imo nga pagpulupamangkot, ano natabo? Yes, ma'am, may ginpa-blotter da gani ran si Engineer Jed, kay ti sa ana in charge to nga part ka project. Ang ano ra, ma'am, ang bleacher da, ma'am, nga steel bleachers, movable nga mga bleacher da nga gin-obra. So, nakaparapamangkot man kami. May ano, may isa ka vehicle, tricycle, specifically, nga nagsulod tuya kag nagbuul kang materials. So, hindi ta sigurado kung ano nga mga materials to. Kay according sa CCTV, kay sa nakaintindi kung paano ang CCTV ga-work, daw limited time lang bala, and then ma-renew ruman. Example bi, kon 15 days or 7 days lang ang capacity kang memory kang CCTV. So, nagabulos-bulos ran tig, example, 7 days or 15 days, 7 days kahanggudun kang memory na. So, waay run to kuno makit-an gid ang first nga pagbuul nga to. May ang nakit-an may mga tricycle nga nagsulod, nga na-report kang isa natun ka, ano, ka pumuluyo nga dyan sa sulod. So, ang remedy lang kato, ma'am, ang gin-remedy nga, kon diin na-report, no, according kay Engineer Jed, ang remedy dyan, as long nga matapos ang project, bisan may nagkaradura pa, itabunan tana ran kang contractor. Kon sin-o nagkontrata kato. Kay may tawo man sanda nga nagaturog dyan. Insa bay nanda mabantayan? Hindi man ko kahambal kon ano gid ang imbestigasyon ka pulis, ha. But sa akun yan nga opinyon. So, as long nga nga mahuman ang breachers, ang movable breachers, nga steel breachers nga ran, sa number of nga ginkontrata, nga ginpaobra. So, way man loss ang LGU, way man loss ang pumuluyo, kay tabunan ni kang ano eh, kang nagkontrata, ang nagkaradura. Pero ti mayad ran nga na-report, at least aware kita. Aware ang pumuluyo sa palibot dyan, aware ang pumuluyo dyan sa elementary, nga kon may mabatyagan kamo nga amo karan, i-ano nyo man, i-report nyo as soon as possible para ma-review pa natun sa CCTV kon ano gid man ang matuod nga katabo, ma'am. Curious lang ko, Sir Jun, ano kaduro ang anda nga nabuul? Way ma-estimate, ma'am. Pero nabutang lang nga medyo raku-raku. Amo ra gid na, ano, kay ti way kita kabuul pa kang insakto nga number nga nagkaradura. Pero kon imbestigaran gid pwede man, kay silawon sa DR. Pwede gid. Pero kay ongoing ang obra mo. Kon naduraan to, ongoing ang obra tulad. Ongoing ang obra sa kang mga movable bleachers natun nga ran. Ongoing ang obra. So, means nga kon naduraan, kag mahuman man lang ang project, so, indi, way man ta, ano, it's a good thing man nga mahuman. Nga indi, example, kon nakulang human isa kay taga kawatan, di perde kita pumuluyo, perde ang munisipyo. Correct. Pero dapat makumpleto. Pero ang waay, ti may CCTV, di ba? Ask ko lang kon paglantaw nanda, ano ang oras, gab-i kon aga? Gab-i, ma'am. According to the informant, ma'am, indi ko run pag-mention. Past 8, mga dyan karan. Ah, temprano pa. Ti kon sa sulod ka elementary, gab-i run. Sabagay, kon dyan ka matigda, tawo run, no? Pero kay ti may nagaturog, alas 8, turog ra sanda? Probably. Nga may night guard kita man gani dyan. May night guard kita dyan, ah. Pero ti, mga amo ra, mga, ano, nga imbestigasyon ang dapat himuon man kang atun nga kapulisan dyan, ah. Kon ano gid ang tabo. Para nga indi ra masulit. Nga pwede gali kita malutsan. Kay man sa karaku contractor dyan, ma'am. Karaku gali tawo ka contractor. Lain-lain nga mga company. Indi lang nga kontrata dyan, indi lang isa. So, So, buot hambalon, may posibilidad indi man sanda gali makilalahanay. Indi, ma'am. Kay lain-lain. Ang akun lang kay ti, syempre, ginkarga sa tricycle. Way gid ti nakabati. Kanang sulod sa may elementary, tricycle. Di ba? Paano naabri ang gate? Nan. Di ba? Ay, sa may pihak, may aragyan sa tubangan to. Dyan sanda nag-agi kuno sa ano eh. Tandaan mo, kon madumduman mo ang sa kilid kang White House, o kon sa natawag natun kang una Bangga Silaw, dyan nag-agi. According sa Dyan. Ti bukas? That's according sa nabatian ko, ma'am, ah. Pero, siyempre, ang imbestigasyon ka pulis iba sang sa akun nga napamangkot man. Pero amo ra akun nga nabatian sa napamangkutan. Curious. Actually, curious ako mo, taga diin ang napanakaw. Taga Santa Barbara. Siyempre, tricycle ang bitbit na, di ba? Tricycle na dara na, ano kaduro ang gintakaw na. Pero although nga ang LGU Santa Barbara, hindi man kita to maperde, kay siyempre, kontraktor ang maperde, kay tana manabon mo, di ba? Tama run, ma'am. Pagari kay ti amo lang ra bala, kaya kanatun natabo. So, ang atun lang gya, kabay pa nga indi matabo liwat. Amo gani, ma'am, nga gina-pa-blotter man ni Engineer Jed para mangin aware man ang, ano eh, ang atun nga kapulisan, aware man ang pumuluyo dyan sa palibot, the teachers, kag ang kontraktor mismo, tawo ang kontraktor eh. Kay basi mabin nanda way gabantay ang banwa ka Santa Barbara. Ako na, palutson ta man duson nga semana, kabilya. Di ba? Di siyempre, ma'am, mayad nga. Kasan-o dya, Sir Jun, natabo? Hindi ko gid, ma'am, madumduman dun kay way ko kabuul kay nakadata ba. Basta, mga more or less 3 weeks ago. Mga, 3 weeks siguro ago, mga ano, mga April guro, ah. April. Hindi ko ka-mention, di kang ano, kang time, way ko ka. Pero sa akun lang siguro mga Abril or ano. Kay ti, Base sa informant, hindi ko lang pag-i-mention. Ati po, ako na lang kasi amo ran nga mga time. Oo. Tama, kasi siguro di ba? So, bal-an naman naton kung sino ang informant, pero hindi ko lang, syempre, itaguon ta man ang ngaran. Itaguon ta lang ang identity. Pangabay naman mo nga hindi man pagtaw-an ang ngaran. So, bal-an man naton na sa. Pero amo lang na sa aton dira nga mga, ay, Santa Barbara, ginakawatan. Amo na bala? Kabati kaw kang isyu ni Robolario kahapon? Ano? Way kaw mamati kang isyu na dya si Robolario? Oh, wala pa, wala pa. Ano tong isyu na kagahapon? Ang nadura nga baras ruman eh. Way kaw kabati? Way ko kabati. Sige, sige. Way kay ano, Robolario tana to kay may naimbestigar man si Robolario kato. Ay, ba. Duro gid. Pero kay Sir John, duro ang luyag magpatindog ka anda man dyan nga mga, di ba? Dugang-dugang ka anda nga mga construction materials. Kay kamahal talaga mga construction materials mo, di ba? So, ang iban, maskin sa ginagmay lang bala nga mga pamaagi, makakuro-kwarta man, kay gapamigado tulad mga pumuluyo. Pero ang gina-question ko lang, taga-Santa Barbara bala ang nagpanakaw? Way gid ko, ma'am, hindi ako makaano, hindi maka. Ti, hambal nanda may tricycle eh. Nan. Pero may knowledge pa siyang tricycle driver kato eh. Amo ran bala, di ba? So, sige lang ah. Bal-an ta lang na kato talaga nga aton mga katapo sang kapulisan, nagapadayon man sa pag-imbestigar kon sin-o bala ang nanakaw, kag sa mga manakaw pa gid dyan, watch out kamo, kay ang aton nga mga pulis, bantay sarado na ang area dira. Basi bala, di ba? Ano, siyempre, may mga tanod man kita, meaning daw, paano lang, at least maano, mo kis-a ga-disguise man lang nga daw, ano, sa amo ra oras daw, sa amo ra oras daw. Pwede man nanda kon legal ran, pag-uwi mo alas 4, alas, kay ti, hambalan nga regarding sa, pati gab-i. Ang sa isyu ni Robolario kahapon, alas 10 sa gab-i, pasado. Ang nadura ang baras. Pagamay-gamay nga buul, Pangutana lang si Robolario karon para taw-an na kaw detalye. Pagamay-gamay bala, Sir John, nga Ano nga gamay? Anggad. Ang ana to, ha? Ang ana ni Larry? Robolario. Ba? Ano, pira to ka anak ato ni Lada to na buul? Pwede pa man kuton mo tana karon pag-abot. Daw ay tana talaga si Ugyon Ray, si Ugyon Jason, man-an man to na. Si Ugyon Jason. Sa area na to, ha? Daw Hindi, dya sa banwa man. Sa banwa man ba? Panginawat man ang iban, di ba? So, kuno kwarta gamay, ah. Labay lang ako, no, kaduro ra nadakpan ka mga illegal quarry naton ka nagligad, ginadaw, daw lima gid to ka bagon. Nakit-an mo to? Nga dyan nakaano sa aton? Ang drug cull daw anum, sa may mga gagmay. Pira? Siyam tanan. Siyam tanan, abaw, grabe. Abi ko kay lima lang ka truck nakit-an ko. Siyam gid gali, hambal ni Ugyon Ray. Siyam gid kuno ka bagon. O, ang aton nga naga-illegal quarry, abi nyo, galango-lango lang kita panakup, ha? Ang aton nga mga kapulisan, MPOS naton, ha? Naga-standby sa inyo, pirmi. Wala sila galango-lango. Headed by the PENRO, di ba? PENRO pa gid. Task force dya nga, ano, kay overloading ang iban karan man mo. Di ba? Overloading, iban YDR. So, ang overloading, so, nakibot man ta. Ano man, kay ti, kon pasugtan lang kang province ang overload nga ra pirmi, dali kaguba atun dalan. Correct. Kay ti, naka-example, naka-design lang sa 15 cubic or 15 tons nga ikarga, way pa ra labot ang net weight ka truck. Ti, pakargahan mo timo tig sobra-sobra, plus net weight ka, kag weight kang truck, maglab-ot mga 30 or masobra 30 ka tonelada tanan ang maagi sa dalan na yan. Ti, siyempre, dali naman maguba dalan ta. Wala ko ka-invite liwat sa aton nga MPOS head kay Sir Pudadera, pero luyag ko siya tani mamangkuton kon kumusta na bala ang illegal quarry diri sa aton nga sa may Santa Barbara. Ay, ano. Actually, ma'am, ang illegal quarry kay Sir Barbara, hindi tanto. Ang nakadadakpan ran sa iban ran nga banwa halin nga nag-agi giya. Ang nadakop ka mga PENRO. Na mga gagmay nga truck ran ang nagdakop karan tana ti ang atun task force, eh, sa MPOS. Anyway, Sir Jun, oras naton, 51 minutos ang nagligad sa takna nga alas 11 sa aga. So, daw wala kita sang tiyempo, may yara ka pa bala nga luyag ipalab-ot sa aton nga mga pinalangga nga mga pumuluyo sa Santa Barbara? Kaina, ang gin-inspection man namun is ang sa elementary to sa atun nga natawag nga gym to ya, no? So, gin-additional nga, ang gym is kontrata tana ra ka DPWH, sa DPWH. Pero may sa side kara may mga bleacher tana, concrete bleacher, ha, different tana to ginhambal ko nga movable steel bleachers. Ano run na, nagaamat-amat run obra to ya. So, may na-meet kami nga mga maestra to ya. Halimbawa na, ano, ginadayaw nanda ang mga proyekto nga dya kang banwa, especially kang atun nga mayor nga sin-o man gani ko na, may amo karan. Pero sa Obal, sa rehabilitation, sa development kang Obal, may mga rooms nga madara, kay ti siyempre ang Obal ibutang sa standard. So, may rooms nga madara, that's according to Engineer Jed, no? So, ginaplanuhan to kang engineering, kon diin i-silo ang ma-disturb nga mga rooms nga ran kang mga student. So, so far, raku nga dayaw kang proyekto kang banwa nga dya, especially gid ti si Doc ang nagapamuno nga dya, si Doc ang nagapang-invite kang mga congressman, kon diin man mga kay governor, kag kon diin man nga agency, nga makapangayo kita pondo para sa mga project. Dalayawon gid nga mga proyekto. Daw sin-o man gani ina nga matabo ran dyan sa sulod kang elementary compound. So, ma'am, gapasalamat gid ko sa oportunidad nga dya nga naimbita mo ako sa pag-explain man o kon sa pagtao man tigsanag sa mga nagatao kang feedback kanatun. Indi reklamo tawag ko, ma'am, ha, sa nagatao feedback kanatun sa regarding sa mga dalanan sa tadya sitwasyon. Likewise man sa mga nag-clog nga kanal, thank you man. Kon diin man pa-inspection ko ran, lihugon ko ran ang GST para ma-inspeksyonan that, simply through the engineering, kay ti engineering ang ga-hold kay ang under ang GST sa engineering. So, good morning sa liwat man, kag ang pagpahanumdum, no? Mag-ano kamo, mag-aligmat sa kon ano man nga sitwasyon ka kalamidad nga dya, very ready gid kamo nga man-an ko gina-remind permi kang Ugyon dyan through sa report ni, kag sa mga ni Ma'am Eliza, no? Good morning sa liwat, and ma'am, and thank you sa dya nga opportunity. Thank you very much gid sa aton nga pinalangga Executive Assistant 1, Josefa Rold III, in charge sang aton nga barangay affairs. So next week naman kita, Sir Jun, ah. Yes, ma'am. Okay, thank you very much gid. Next week naman ang aton nga regular naman nga, syempre, paghinun-anon sa iya, every Tuesday, ang aton nga barangay affairs. So sa aton nga mga pinalangga, may ara kita sang palamig sa plaza sa June 2, sa may GMTD Street, Santa Barbara, sa may atubangan sang Loja Star kag Chico Shade. O, basi iluyag nyo dira magpulo-palamig, kay maski maulan subong pagkatapos ang bagyo, magwa ang bagyo, ang aton nga init sang panahon, mabalik na naman. So, magpalamig kita sa may June 2. May ano bala kita? May Mayflower Queen bala kita? Wala, no? So, supposedly, may Mayflower Queen kita. O, wala naton na-check ang aton nga simbahan. Pero sige lang, check naton ang posting sa aton nga simbahan para mabal-an naton kon may Mayflower Queen kita sa bulan sang Mayo, kay man ti bal-an naton nga every May may ara sang parada man dyan. San-o? Sabado ra ang June 1 mo? June 1? Supposedly, Domingo ra nanda. Sige, check naton ang ano. Ang kay waay pa kita nataw-an ti schedule gya. Pero check naton. Kay kon may dyan sanda nga Mayflower Queen gya sa may Santa Barbara. So, check naton. Kay kon may dyan, syempre, i-document naton. Para man nga matagaan sang dugang nga kalingawan ti impormasyon ang aton nga mga pumuluyo. Anyway, maayong udto, Ugyon Zoila Cordero, Ugyon Patrol, kag sa kasimanwa ko sa may Santa Barbara, kag sa Barangay Miraga, Guibungan, Zone 2, maayong udto man sa kay JB Sumaylo, Tulids Sola, Jerry Gallego, sa may RHU Ambulance. Greetings from Mark J, AKA Dos Guapos. Mark J, sa imo dira lang ga maayong aga, kag sa iyo man nga mga kaabyanan, kag sa aton nga mga sharers via Santa Barbara Ugyon page, kag sa aton nga mga watchers. Thank you very much gid sa inyo tanan-tanan. Kag subong man, indi kita magkalipat, may ara sang ginpagwa diri, by the way, nga information ang aton nga mga pinalangga man. Check ta lang. O, di na tong aton nga music, para man daw may music man kita kuno. So, may ara kita sang Medical Mission for Children with Cleft Lip, Cleft Palate on June 24. Sa aton nga mga pinalangga dira nga, mention ko na lang ha, sungi ukon punga, kay may ara kita sa medical mission, June 24 to 28. So, mangin bisita ko sila, check ta, para man mahatagan kita sang dugang impormasyon, kag ihibalo kon sa diin kamo pwede makapalista para man nga maka-avail kamo sang sini nga serbisyo. O, iya ini sang Taytay sa Kauswagan Incorporated. Sin-o ang upod nila diri? Check. Smile Asia. O, upod sa Smile Asia. Kag Ateneo de Iloilo. Ang aton nga medical mission, pagahimuon nila, pagapatigayunon sa may Western Visayas Sanitarium sa may June 24 to 28. So, stay tuned kamo, kay basi sa may June 4 or June 5, mangin bisita ko ang mga katapo sini sa aton nga medical mission para man nga magiyahan kita sa mga impormasyon kon paano kamo magpalista kag paano nila himuon ang surgery, kag kon ano pa gid nga mga bagay ang inyo kinahanglan sa tion sang medical mission. So, thank you very much sa may Taytay sa Kauswagan Incorporated, kag subong man sa may Ateneo de Iloilo. Kag syempre, ang nagadara sini, Smile Asia. 2 minutos ang nabilin antes mag-abot ang alas 12 sa udto. Pero may ara pa gid kita sang libre man liwat nga operasyon para man sa may sungi kag punga. Sa may Healthway Qualimed Hospital. Sa may September 15, ang ila nga screening, alas 8 sang aga, kag ang ila nga surgery days from September 15 to 21. So, lain man to ya ang iya sang Western Visayas Sanitarium, kag lain man niya ang iya sang Healthway Qualimed Hospital. So, ang sa may September 15, ginadala ini siya sang Operation Smile Philippines. So, sa mga luyag dira magpalista for September nga libre nga operasyon para sa mga sungi kag mga punga, magtawag lang ukon mag-text sa 0916 463 8682. Sa liwat, 0916 463 8682, ukon sa 0962 565 5240, 0962 565 5240. Pulo pasensya, kay daw nagabara ang aton nga tutunlan. Wala na gid ako sang tiyempo, mga pinalangga ko, alas 12 en punto na. So, buwas nga adlaw, mangin bisita naton ang aton nga mga katapo sa Municipal Agriculture's Office. So, hibaluon naton sa ila kon kumusta subong ang sitwasyon sang aton nga mga kaumahan. Kon nakabawi bala o ano gani na, kon naurumpawan ang aton nga mga uma, mga tanom naton. Kag anong plano sang aton nga Department of Agriculture sa nagapasulod naman nga tig-ululan. So, buwas nga adlaw, Municipal Agriculture's Office, ginapangunahan sang aton nga officer in charge, si Engineer Joven Sonico. So, wara gid ako sang tiyempo, mga pinalangga ko, magasunod na Ugyonanay kon Udto, upod kay Ugyon Rey Ciudina. So, sa ngalan sang amon nga mabuot, hands-on, matandos, aktibo nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, sa amon man nga vice mayor nga mabuot nga madali palapitan, Vice Mayor Isabelo J. Maquino, kag sa mga aktibo man naton nga mga Sangguniang Bayan members, thank you gid sa inyo. Kag sa mga Santa Barbaranon nga nag-upod gid sa aton subong, thank you. Kag sa ngalan man sa amon nga station manager, Ugyon Buboy Sucadito, thank you gid sa inyo padayon nga pagsuporta kag pag-upod sa aton nga mga programa diri sa may ISFM. So, plug ko lang, Marina, Pansit Molo Gotohan and Eatery, kag subong man Nicole's 888 Laundry Shop sa may Annaly Building, sa may atubangan sang Santa Barbara National Comprehensive High School. Sa aton nga mga maggraduar subong nga tuig, congratulations, kag good luck gid sa inyo tanan sa pagsulod man gid sa mga nagkalain-lain nga level sa inyo nga pag-eskwela. So, ako gali si Ugyon Zoila Cordero para sa Radyo Opisina. Magasunod na, Ugyon Nanay kun Udto, upod kay, wala si Ugyon Larry Diatra.